Dipu APHLC President J Kathar IAS.Rtd hemalong pherang keme kepa. Pinini phai inquiry truck thanga chekloning kansurini ra inquiry kethom APHLC Meiphu hem pherang keme kepa lam the RC krung pen angtonalam the kejai pon lapuson ikhenlo. Pini phulunia long APHLC mass joining program la pen rally ke pado ponje aphan APHLC pen chesik ponlo. Bonta rai komasai khie tum ke khamkhe ke dokok pena jok pedo pon long ledet pusi pherang ke tumang no chethan pon. Lapusona porahut APHLC Meiphu J Kathar IAS.Rtd amithang ahem dipu pen phuluni an kedam ji aphan bar ponlo. Laso dipu pen phuluni kedam bom unahut rai komasai khi to ware beng manja police station along penta rai komasai khi khangdunlo. Thana an osi nang ke hangpura sita kedam kaching khan par pik pena jok bortekang un edat lopusi APHLC Meiphu lam the chethan pon. Lapen to war kedam bom anahut longnit kele thu hut jok sita rai komasai khietum gari pe sangdunlo sita chingki chethan pen pijutsi dam thu phitlo phulunia nathu. Lason si kedam bom anahut bolong komaji bokolia lepo lepolom nile tuma phi pen nang ke tokdun bonagari prek je kason chetheklonglo. Amatsi nili gari pe sangkok pen nile tuma prang prek je ga gari nang lekidun bona tum ta sangkoklo. Amatsi prek je ong la tum puma thamat nile tum kedam pe chat piklo. Lasana porahut prek je agari kate baratum banghini ta un anang pe chat dun si nang karplung dunason nang tokdun bonlo. Amatsi nile tum chemathalo Bongosena mate joy pen monita pran ki ena tumason benang nak mathalo. Amatsi nile tum kamal be arong anat dam joilo. Nile tum rong atok anat ludam chok sita pang thek gari amuni da tum tok dun bonsi nile tum kesang kok adim an nang dun hamlo. Amatsi nili APHLC aphan ke kroyarat atum mathalo. Joy pen muni da pran ke ena tum lo ason mathasi che kompetlo. Agari number plate antabe amatsi rathur pak che kompet sita agari pen nang chon che detlo. Amat un an che song boma hot rai komasai khia tum ta nang le dun si nile tum report pilo sita nile tum aphan kerap jikali pang thek the atuma long si abe dun ronglo. Amat che song do ramat alang le tum ke kathu aphi anat gari begyar pen pang plong amat aphi gari petong railo. Laso hut number plate ka ve gari number plate klotanlo. Laso gari number plate number lake UP14DJ 9626 laso number plate lang pang thekpen ke lang lake registration number amen ka vc ke klang. Lasi lasona gari ki en pulote secret killing mate joy pen monira pran ki en atum lopu chini dak lopu si than. Lapuan police atum chini lorta arrest asai claim klisi pe katlong juilo. Lasi police atum pen kacharab dopu ke klang dak alamlo. Lasi kupi ko son an alama ang ton pen arjuksina. Health and safety pulo kadi neli phanda lo kadi neli phanda nang obstruct dun lo kapini lake netum akki mekam se claim kadi lam si ke than kadi constitution alam si ke than CRPC alam si ke than IPC alam si ke than kadi netum consider 6 schedule alam si ke than lake ki illegal lo malake illegal candidate kadi lake la illegal kadi akam ke claim long nang obstruct dun la son obstruct ji Bongosena tum obstruct ji pu disia bang kabor long alam bang ke la si la 144 CRPC pen our order ka promulgate la bang ke seta non bang ke Bongosena tum hansi obstruct nang ya porlo nep nang ya porlo seta pinia bang akolo tu plot nili tum bang la ni tum peacefully ke claim atum lam ke than ke mission alam ke than tum hansi non ke ne tum hansi meeting dan ape dulong letu la pu yogi claim bang na terrorist tum bang ke lotu plot pinita la si ne tum ki pu ke la hello Assam government tu la Bongosena tum phan extremist pincho extremist Bongosena extremist tum phan endra secret killing pe claim long nang ni la hello ngi tu demand ke la pen la pini nang ke wang atum pini ne tum han nang ke plung do na tum a nombora ve pin pen gari nang pen nang ke plung do na tum phan ke la so Bongosena tum ke arrest rak nang gi police tum people lo pini arrest rede la ke nelitum la ke manghume me alam ko pia potlo asama masibang jirai tv busi pulo bongo bumi pinjong da ji pulo pia polo asama tum ko rap dun tu bare la bang manghume me alam ne tum tribal tum bhange Karbianglong NC Hills bhange autonomous state tanang pipe
ha ge Bongosena tum Borak Valley aphan ke mini state sigi P2 hala tum han ge kopio pot lola sia gari bang nang follow dun neli ge cholang le driver pen hala neli long ke do tum ke pulo isi la so gari nang follow dun bom jo po masin neli ta theklong lo nang follow dun bom aman itu latham papedam sinak puli aprang na neli potang lo ke la son neli gari nang abdun lo ke son thot lo amat hala tum papedam sinak puli yo aman ni to gari bang sangkok lo sangkok amat bang ke ni tung panang thang tu pet ni tu ma gari aprang si nai nang do tu kok ange lang lo gari nombor avi yo an ke ni tunge suspicious lo hala tum sun proof lo bang hini an ke bang hini ta Bongosena son thot ke lang ta arjeta la buyo amasi o ni tum chini lo lage secret killers lo lage police kali te Assam government dum si ka utilize lo meni police amati ni tum ta dak pen kat phit lo la pula ben amati hala tum ta nang follow do ni tum pe prap pik lo hala tum ta pe prap pik lo mane chase lo yo criminal fan leke chase ason hedi hala cinema long ason ka je plan ke pe prap pik lo into group ni ta pe prap pik lo mane litum bang ta hala meeting na thua bang dam de lo hala hemar lo meeting do yi pu na thua bang si dam rong lo hada na nang dun pet lo arong men kamar ti so rong lo bolata di la ni tum nang sang dam thai ke Hidi Sajer Baptist Church atum penche patir pipon si one day knockout football tournament ningkan surihini rank kora ke thom ke padopon ni phai inkoira pho arni di phupen manja ka cheleng atowar pyadung mile pho ni hangrong ke the pathu aklamalong Hidi Sajer Baptist Church atum penche patir pipon si inter fellowship one day knockout football tournament ningkan surihini rank kora ke thom ka chepate ke padopon Labangso football ka chepate kibi pon labangke dipualong ke Banai Baptist Church 1966 ahot pen kikim Hidi Sajer Baptist Church Mondoli isi fellowship ho atumpen piniche tong petsi arnisia farman ka chepate padopon lo alang tumke dam tanganing kan sitame lason ka chepate bipon bombang bomlo lasi pining ana bangke ingdeng ke thom anang pleng tanglo lasi che tong pedra ning che parong seroi che pachini seroi ponang pusi labang sojai mek teng pondo lapen morning abangke ingdeng plike pleng popot akaprek adim si bidam thu popusi nang pachini do lapen ni phai inkoira truck arni isi thedunga me char chalong biponsi bang pharo truck so se armu che tongji pusi pastor pen church committee atumpen nang pachini dun तो ini tu dak so patro lamlong step all pe monli si to vetim truck amosi la la pati bonno apel mangsong kumkin tumone klem to kuli dam tang matai kumni sami tu kemon tang lo si pining mang phong phong bichok lo na sini tu na si lahi ning pirung seroi apel ningarong si seroi basi tu mo so dai mek pate so hilagi tu enpono kasini tu so ikiten ajo lahi mo sami ning garong no lahi mo ni tu kini seroi long aku itu misi bersama tu ada mungkin ini tu si kami cepat ini seroi kami itu makor silong lagi kami lah masuk kila ba sitting room ten aja itu ongdung ija tu ben member tu misi itu cepat ini lang si ini itu mengarong tik misi masuk kila bangi nanti masuk football pakai bangi itu cuma long fellowship kan halak long fellowship mondoli ya mondoli ka Hidi Sajer Baptist Church lah fellowship ka Salong John Baptist Fellowship GDP Baptist Fellowship lapan ako Rongching Baptist Fellowship Harelang Sub Baptist Fellowship lapan ladak Nihang Baptist Fellowship Laso fellowship ke pene ma NKB anda Baptist Association so look kita non labang sa tapat di bangke lagi fellowship pen lapu friendly ke labang sa long pen pasal lang tung nong kita cepat dia bang kena lamsam ni tum kado gawe kene cirong se dasamet kedak direkam fellowship tu bensi KP yang sita tangkap pusat sita alang kunci ciri lo alang kunci jaga gawe tu kondia pambodi pon ya men nak lihat jadi ke ini mission board alang the chairman lo
Alang dia bangke pastor no, disuruh teacher sa pastor no, tu ke disuruh teacher sa secretary lo, balang ni dikon lo kung selo, na kan sa tiga kung selo. Labangsa kapatid pidi pen ang tumla mon dili doa nang bong son cepat cini labangsa. Kalang. Adema netum Halloween TDP Sherlong John itu saja ni hang long kethe long ching ri ha arlo ha jan arlo taman harbelang so Halloween ke dua temang se kasya mentu nei pen akan hos chetong cho All Party Hill Leaders Conference APHLC ahin pen joining ke padopon ni phaing koira truck bhomkuru ani phuluni constituency ke parlo APHLC atum me ke padoji pura langherang LP school pathu aklamalong me ke padolong le derajok phuluni harmon club along siwang tu pen ladak sitame me padolong lesi kedamtang MEC kilikalong kachepate duntang dhoniram timung methang ahemsi mass joining ame padoponlo me along bangke BJP party pen sitame APHLC along chepa ogdunlo Huluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. La pili nang itu la huluni kon itu tilong mai meeting ini ponong le data pathak detini kapil. Nining tukpik ano pini ini ponong le dek la bang solong ke nilitum thang ta nilitum ke anime thang ke long ji audikar se nilitum ke cha. Nilitum ke article 244A farman se nilitum ke cha hang pon. Tante nilitum han ko pilo la dang kham ki donaji. Nilitum alang nilitum acha ta nilitum pasung nilitum ke che bhong pata nilining ka che bhong phane nilitum ta ka che tong rat ke che tong kali. Ka che theng phane rat ke che tong kali. Nilitum mai ke do mai meeting ke do pini ke da ke mass joining a program se ke pado. Ane intum insam jen me se nilitum da ke doji ko alam. La pro pathak product nang ni kan ma punti jong kon. La jong kon ni ke BJP RSS tum ha. BJP RSS tum ti la ta bang solong ke nang kham ke do. Tapi ni liputan ti non karbi ang long non 2024 ke non alang nitum pinepo MP election ane lo MP election non ke pate dun dia tum dak tiket long le akai horen sing de sita me dak tiket long le karbi ang long tiket long de ba anu ka pektan alang tum ke pate dun na tiket long di pulote hala so ba nani Bihar ta ho nani Madhya Pradesh ta ho nani Bangladesh ta nani BJP tiket long dun malang le tumata karbi ang long ke ilitum ke che so tumata ilitum tiket piponde election apa tur dun long ete ilitum karbi tum ta hala dak election tur dun ni ma lasin nilihin banke ining ke oidam ke lalo pini son ke ining ke pung pa me kalo nilitum daktor lo tum ke chetong ke daktor lo sopin so tum ke chetong ta ale phan kalilo tangka cholong onain tu phan kalilo la dak pini ke chetong ke eme thang along rilong pat chelong nang ji po phan ke pini dak ke chetong lalo nilihin pen ke la pano nang api thang akisung awe pin pen pulotang te meeting do tame itu mari deng along hele awe nopak awe kebong awe itu awe thenga che chok mane la bangso meeting e kidu kalimat ini abinongat ke lo teng pe itu man constitution teng pen itu lan permission ang pialo ladak la bangso order ka isu ke la ke APHLC atung phan ke ber het dia phansi la na pingram lagna ka isu nang ketong la bangso order ka isu ke ni tum ke ning samse la pen pin rem lu na lo lam Ni kon phansi la so order isu pon lo sa. la ke constitution la teng polotang te emergency pudak kudam dena tong se kot pen se pang dak pot ciklon trok athek abilong ke ciklon trok beji a situation jong se normal bang be plote ako extend du pot ciklon trok ningkan sian itum bidamun stame nona bang kan itum ke theklong ke karbiang long sulu sudah kawe dal tum theklong ma media tum theklong le la se abilong et ke la bang so order ke la ke theng chor nai ho binong ge la sing tum high court long lam hoi bidam ponon itum la se ching la bang so order le do bom lang te karbia tum inglong aso tum meeting cho do plop nang je phanda dimak long ite ji ke bang jilang awe tum sung pegi lasi la son bang kan itu mining hang hello la bang lasi high court dolang ladak decision ke chok che la order ki pi chok che pate ni tum high court fa ining che atema high court tum ke constitution ateng basi complain hi cha tum ke la han lo Thank you.